Benvenguda dins aqueste podcast per Lo Diari. Vuei rescontram Emilia Bòsc, una afogada de nòstra lenga e de nòstra cultura, mai pas solament. Es tanben investida dins l'espòrt emé lo balon redon. L'auretz comprés, nos parteja son experiéncia e sa vision dau fotbòl. Adieu, Emilia! Adiu! Per començar, presenta-te brèvament a nòstis abonats. Alara, me sona Emilia e mon escainom es Mimia al fot, mas tanben ambe mos amics. Ai 33 ans e trabalhi a l'IEO 31 e tanben jògui al fot a Tolosa. Fas partida d'un club a Tolosa e pòs descriure lis activitats d'aqueste club esportiu? Ò, lo club se sona lo BLS 31, çò que vòl dire Bien-être, Liberté, Solidarité, e 31 pel departament. E dins aquel club, es pas vertadièrament un club, es una associacion ambe mantuna seccion d'espòrt. Per exemple, i a de bòxa, i a de fot, i a doas seccions de fot, doas seccions de bòxa, una seccion de randonada, una seccion de petanca e i a qualques autras seccions que son a se montar tanben e que veiràn lo jorn lèu lèu. Ah, es ben variat, aquò. Mai tu as chausit lo fotbòl, alòr coma siás venguda en aquela practica? Alara, ieu voliái pas vertadièrament far de fotbòl a la debuta, voliái far de rugbi, me trapavi pas de club que m'agradava o d'endrech per ne far o me sentiriái plan. E soi venguda al fot per çò que coneissiái, aviái d'amics que jogava al BLS ja e que m'avián vendut lo club, aquel club en autogestion e ambe de valors que m'agradavan. E donc i soi anada per ensajar un còp, puèi dos, puèi tres, e puèi ara i vau dos còps per setmana. E tot ara aviás dit que ton club, enfin, ton associacion esportiva prepausava mai d'una seccion de fotbòl. Quetin en son lo foncionament e li principis? Alara, es una associacion, doncas, en autogestion, es a dire que cada persona participa o pòt participar a la vida de l'associacion e de las seccions. Es una associacion qu'a de valors particulièras tanben, son de valors de non-competicion. Es tanben aquò que m'agrada dins aquel club, es que es pas quicòm de convencional, de competitiu, e podèm, e jogam per jogar e per se far plaser, subretot. E i a, per exemple, en fot, i a doas seccions, una seccion mixta, donc ambe, ben, tot lo monde i pòt anar. E i a tanben una seccion en mixitat causida. Pel moment, enfin, es una mixitat qu'es totjorn en evolucion, mès pel moment es subretot ambe de femnas, de personas trans, de personas genre, de personas non binàrias, de personas en questionament e de personas qu'an pas totjorn una plaça dins los clubs tradicionals o una plaça d'unes còps complicada dins aqueles clubs. E, ouais, es aquò que m'agrada, es la dubertura al monde. Es tanben un club que s'implica dins de luchas, coma lo feminisme, las luchas antiracistas, per exemple, bah, qu'es implicat tanben dins un fum de luchas. Adonc, sembla que la particularitat d'aqueu club, d'aquela associacion esportiva, siegue son militantisme, de fach, rapòrt is autri clubs que podèm trobar dins la practica amatriz, aquí avèm quauquarren qu'es vertadierament militant dins son caminament, es aquò? Ouais, ouais, es aquò. L'idèia es de dubrir aquel espaci a tot lo monde e que l'espòrt siague accessible, que siague financiarament, per çò que es tanben una question dins los clubs, de pagar de licéncia, tot aquò. Aquí, coma es una associacion, i a pas vertadièrament besonh d'aver de licéncia o alara de prètz accessibles. Aquí i a aquela question tanben de l'accessibilitat. de l'accessibilitat, de la non competicion, coma l'aviás dit totara. E ieu me fai pausar un pauc la question de l'organizacion, enfin, en liam emb lis autri clubs dau despartament, dis autri regions, per çò que fasètz de partidas de fotbòl sensa competicion, anam dire, seriosa, e coma aquò fonciona, valent a dire que avètz la possibilitat de chausir lo calendrier, avètz de constrenchas sus aquò quand même, vos fau quand même jogar contra de chormas que venon d'autri clubs, o aquò es pas una obligacion, o lo podètz decidar mai tard? Coma aquò fonciona sus aquela organizacion de partidas que se fan pas dins un èime de competicion, coma lo disiás? E ben, i a pas brica d'obligacion de participar. I a de monde, per exemple, que venon sonque als entraïnaments e es tot. I a d'autras personas que fan de partidas. Alors, i a de partidas dins un championat e i a de partidas contra de clubs amics, anam dire, que coneissèm o que nos prepausan de far de partidas a Tolosa o, enfin, o a l'entorn de Tolosa. I a mantunes perfils, en fach, e i a de monde que lor agrada, bah, coma ieu, de jogar tanben en mixitat. E aquí, en mixitat, sèm afiliats a una federacion que se sona la FSGT, qu'es una federacion alternativa a la FFF, a la Federacion Francesa de Foot. E dins aquel encastre podèm far de partidas contra de clubs de Tolosa, contra de clubs de Tolosa o d'endacòm mai. Aquí es un pauc mai competitiu, anam dire, un pauc mai intens, en tot cas. Sabi que agrada pas a tot lo monde de jogar aital. I a mantunes practicas, amai al dintre de cada seccion. E ben, justament, aquò pausa pas lo problèma de l'assiduitat e de l'amelioracion di talents de vòste club, se i a de monde que se retiran, que vòlon pas participar a quauqui partidas que son tròp competitivas, coma solidarizar, coma entretenir aquel esperit d'equipa, quora i a de gents que son pas aquí tot lo temps, que son pas investits a cada partida, coma aquò fonciona sus aquela granda libertat qu'es bèla, mai tanben que belèu empacha lo club d'avançar sus d'autri desvolopaments de competicion e de talent esportiu, enfin. E ben, l'avantatge tanben es que sèm, enfin, i a un fum de monde, podèm èsser un trentenat, mai d'un trentenat de personas per entraïnament. Donc, e ben, en fait, sèm fòrça nombroses. I a un fum de personas que participan als entraïnaments regularament. En general, es variable per çò que son pas d'entraïnaments obligatòris, anam dire, avèm pas l'obligacion de seguir cada entraïnament, cadun fa çò que vòl e se i a una persona que vòl venir a un sol entraïnament e tornar pas jamai, es ok. E se n'i a que fan los tres entraïnaments per setmana, es ok tanben. E donc, vist que i a un fum de monde, trapam totjorn de personas motivadas per venir jogar amai en mixte o pas. Qualques còps, amai, n'i a tròp qu'an enveja, doncas, vaquí. I a pas tanpauc de seleccion, ensajam de daissar la plaça un pauc a tot lo monde, al monde qu'a pas jogat e que vòl ensajar. E i a pas tròp aqueste problèma de manca de motivacion fin finala. Es un pauc lo revèrs. D'acòrdi, e çò que fai que chascun tròba sa plaça e que siegue la frequéncia de sa participacion, lo monde l'aculhís coma fau e i a pas de problèma de dire, bah, ères pas aquí lo darrièr còp, pòs pas saupre çò que se vai debanar, as pas practicat pron, anam pèrdre, quauquarren coma aquò. I a pas aquela dimension, s'ai ben comprés. Non, pas bric, al contrari, a cada debut d'entraïnament, fasèm un temps de presentacion de l'asso e de las valors per las personas novèlas, per çò que n'i a un fum qu'arriba en cors d'annada tanben e que van demorar belèu un mes o contunhar, enfin, depend. E i a un fum de personas que venon, que partisson, que tornan. E l'idèia es pas de ben, d'augmentar lo nivèl de jòc, al contrari, es de s'adaptar al nivèl de las personas qu'arriban, ajudar a progressar, mai pas d'un biais actiu, vòli dire, pas d'un biais un pauc intens. La primièra idèia es de prene de plaser e jogar un pauc al foot. Avètz un coach que pren aquela foncion dins la chomba? Non, pas bric, i a pas de coach. A cada entraïnament son dos o tres personas que prenon en carga la gestion de la session, donc que prepausan, per exemple, d'exercicis. En general, fasèm la presentacion de BLS e las balons, cossí foncionam, las règlas del foot, per çò que jogam tanben al foot a 7 e pas al foot a 11, qu'es un pauc diferent dins las règlas. Enfin, fasèm tanben de foot a 11, mai subretot a 7. E aprèp los exercicis, fasèm de partidas entre nosautres. Anam quitar un pauc lo club e tornar sus lo subjècte generau. Lo fotbòl, dins son imatge d'ensemble, sembla solelhat de per si grands eveniments e son èime puslèu masculin. Mai de ton costat, coma lo percebes? Ben, en fach, ieu m'interèsse pas tròp al foot, levat dins ma practica personala. Donc, soi pas a agachar de partidas a la television o rarament, m'arriba, tanben, o qualques còps a l'estadi, mai es puslèu rar. Donc, es vertadièrament un environ un pauc masculin e de competicion, e ieu, dins ma practica, es tot lo revèrs, donc es quicòm que me va pas talament interessar. Vaquí, que siás pas una afogada suportairitz excepcionala per un club en particulièr, un club nacionau, quauquarren coma aquò. Aquò representa pas çò que fas dins ta practica, tu, en tant qu'amatritz, s'ai ben comprés. Ò, quand disi soi pas apassionada, i a una causa que m'apassiona en espòrt, es lo hockey sur glace feminin. Es lo sol espòrt qu'agachi a la television, per exemple. Ah, d'acòrdi. Ne practiques pas dins la vida vidanta? Non, pas brica. Sai pas se tendriái sus de patins. Soi pas segura d'aquò. E sus la percepcion del foot tanben, ben, vesèm tanben dins lo foot, anam dire professional, que i a quand même de diferéncias de tractament entre, ben, las còlas d'òmes e las còlas de femnas. Recentament, i a agut una, sai pas s'èra una peticion, mai en tot cas, quicòm per que los clubs feminins professionals, que n'i a quand même de fòrça bons e que son de practica professionala e qu'an pas de convencion, per exemple, de convencion collectiva, e que demandavan aquò fa qualques setmanas aquí, alara que los clubs grands d'òmes an, enfin, an pas jamai, an reclamat aquò, mai fa longtemps qu'an aqueles drechs. E vaquí, i a quand même una granda diferéncia de tractament, ouais. E tu, en tant que jogairitz amatritz, as-ti d'anecdòtas o d'idèias que voudriás partejar d'après ton experiéncia? Ouais, ben, ieu m'agradariá que tot lo monde posque jogar un pauc coma ieu o fau, sens comptar los punts, sens, enfin, en autogestion d'arbitratge, per exemple. Aquò, pensi que aquò fa evoluir un pauc las practicas esportivas e d'anar mai cap a un espòrt popular per tot lo monde, ieu pensi que seriá plan. Es idealista, mai seriá plan. Adonc, per acabar, segon tu, a l'ora d'ara, coma evolua la plaça dau fotbòl dins sa dimension alternativa? Alara, pensi que i a mantuna causas. La dimension alternativa del foot es un pauc a créisser, ambe de clubs que se montan un pauc pertot. Per exemple, avèm fach de tornegs o d'encontres a Marselha, ambe de còlas d'un pauc pertot, de Lion, de Marselha, ont n'an tres, i a de còlas a París, a Brèst, dins Arièja tanben. Avèm fach un torneg en Catalonha, ambe de còlas de Catalonha, e i a de còlas un pauc alternativas que se montan d'en pertot, e a l'encòp i a un costat complicat a montar, enfin, a far viure aquela mena de còlas, per çò que es tanben complicat d'aver, per exemple, de terren de foot. Aquí a Tolosa, n'avèm un en vila, mas es pas un terren professional, anam dire. I a de traucs, quand i a de pluèja, es complicat de jogar per çò que i a d'aiga sul terren quand plau, e tanben d'integrar las federacions alternativas coma la FGT, pensi que i auriá mai d'una còla que poirián far aquò, mas qu'o fan pas per mantunas rasons, mas donc i a belèu de causas de melhorar encara. Es un pauc entre dos, pensi que es a evoluar e a l'encòp es complicat de o far evoluar, lo foot alternatiu, aital. E ben, son de paraulas justas e que balhan mai de reflexion per anar mai luènh. Te gramaci, Emilia, per aquela entrevista richa sus un espòrt populari e tot a fes mens conegut dins sa practica de nicha. A benlèu! A lèu!